Раҫҫейри мӗнпур регионти пекех Чӑваш Енре те чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп тапхӑр пырать. Ҫакӑ вара пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ӗҫ-хӗлне пысӑк витӗм кӳрет. Лару-тӑрӑва шута илсе Владимир Путин тӗрлӗ шайри пӗрлешӳсене тата уйрӑм ҫынсене пулӑшас тесе чылай пуҫару турӗ. Вӗсене паян Раҫҫей Патшалӑх Думинче пӑхса тухрӗҫ, ырласа йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ саккунсенче тӗпрен илсен пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсене тӗрев парасси, ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшасси пирки сӑмах пырать. Ашшӗсем, амӑшсем ӗҫсӗр лараҫҫӗ пулсассӑн, ача пособи паян вӑл 1500 тенкӗ, ӑна 6752 тенкӗ патне ҫитиччен ӳстересшӗн кашни ачашӑн. Ман шутпа, вӑл чӑнах та пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫемьесемшӗн питӗ лайӑх вӑл. Ну, арендаторсем ҫинчен илсессӗн, чӑнах та, пӗчӗк тата вӑтам бизнес паян питӗ йывӑр саманана пырса лекнӗ. Вӗсем аренда тӳлеме укҫи ҫуккӑ пулсассӑн вара государство тата муниципал организацисем вӗсене тӳлевне пӗр ҫул таран малалла тӑсма пултараҫҫӗ те, кайран чӑнах та саманасем лайӑхланса каяҫҫӗ пулсассӑн вӗсем вӗсене пӗтӗмӗшпех парса тӳлеме татма пулӗҫ. Паян вӗсемшӗн чӑнах та тӳлеме кирлӗ мар пулсассӑн ҫӑмӑл пулать.